Upegas ta, imbagada ano mapantakam agbitsi San Fabian, mabalindak nga arkilaan. Angam saan damat nga imbaga no kaano? Ala, agan-anad ka iti panagmanehom. Anliklikam ti agpuyat no aglong trip ka. Taamang ano, may tuglop ka kat madisgrasya ka pa'y. Wen? Saan ko akayat amapukaw ka iti biyag ko, Rigor? Amang ano po, unti pa kataya. Sana ka mapukaw. Kasano ko mga mapukawak nga eh. Malagsid ano matayak. Saan ka kumangang sarita iti kasta? Saan tayo nga mo tigasa to na pagpatinggan ti biyag tayo? Nilang nga po Diyos ti makaammo kan makaikadeng ti dayta. Aganad ka nga rod iti panagmanehom. Wen, aganadak. Angam oray kasano ti panaganad ko. No iso tinaikadeng nga rason unuga po na matayak, awan mabalin. Anya? Nagduduma awagas ti pakatayan tayo. Saan tayo ang maibaga? Niro ko madati umawawag ka. Nasapa pa yung matipan ng sukong ko rin ko na. Hello, Romay? Anong Rigor? Sukunan na ka, dita? Oo na. Mabaling nga sapsapam. At ibagak. Wen. Kananda sorpresa. Anya dito? Nagsayat ka ngamin kanyak. Naon pa sa hiraw. Oray ita ko man. Wen. Sige. O sige. Bye. Bye. Anya nga tati ko na sorpresa na kanyak. Masorpresa lakit din ni Rigorin tong sumangpat. Saan na anang namaan to insagana? Nakalipat sa ngamin ng tilugo. Di nan malagip da ito yung petsa. Masapsapa ko maasumangpat. Awagag tuman yung madamdama. Anya di kaya tasunda ito eh. Wow, nagsagana ka iti dinner? Wen, kahit kung agsang ta. Anyan? Nagimbag ka nga ng kanyak. No sana si katinang patpatingmaan kanyak, ang mga ano niya tinaramit ko ni Tibaki. Nagbanglong dati siya babae? Si katinang patpatibkar kanyak, Manong Rigor. Inaramid ko lang mati amok ang makapalagan di tarik nam. Iso nga rod. Katagyaman ako na ikin ka, Agad, kastanda tinay puswan na panagyaman ko. Kadigdigos na iso na kabang banglo. Oh, kas ka man natatong kawan iti unag ditan. Kuha ngamin, Roma. Kasi tinakunak, adda na isang sangayan nga regalo kan ka. Kat adakan ka, no bumaba, di pa nagkitam kanya. Anya ti kahit masawen? Amog, sana maiparbang na ito eh. Yung jakilipak. Agayatak kan ka. Roma? Naragsak ka ka diri ko? Unay-unay. Angam, napasama kan tisan arong mga mapasamak, Roma. Kasanon no? No worries. Awan sung batam kanya kiti napasamak. Kan, saan ko anam naman asyak ti umuna alalaki iti biyag mo? Juan, jajakin pa lobo sa maikutan na tinagbalin anobyo. Ngam, apay asyak pa eh. Dito taang mo mga adna nasawak. Sana lapad ka, kasi titakunak. Agayatakan ka. No regrets. Anay paay ko ti amin ko. Naidumduma ka. Kat mabalin ka ti? Idi nga yan na, kiti oras ang kawasit lapang matag. Naitulod ko ni Roma iti ospital. Tapno duty. Angem saan pa lang nga sumina iti panunot ko tinapasamak kada kami. May isang anak ni Eva. Pajak pulos na labanan ti awis tinainlubong na kayaw. Ni Wendy. Iso ti umawawag.
Hello, honey. Itayag pa'y nga umawawag. Ngam di nagsusumbatan. Nabati kami ti cellphone ko iti lugan. Nagkape kami ngamin kada Benji iti tambayan mi. Alas 10. Wen, paawid akon. Ada ako iti dalang na agawid. Sige nga ron. Bye. Bye. Oh, naimbaglangan ta nakaari kapag adagos iti rason ko. Wow! Ay, paborito ka putahe dagiti yan. Nakalipat ka nga mina. Saan mo amalagip na ito yung petsa? Wen. Malagip ko. Dahito yung apet sa ti panangipaay mo iti amin mo kanya iti beach resort. Wen, I love you, Wendy, honey. same here. Sapay na ko ma. Tadi nagtunay na yun na. Anyan. Saan? Apay ko mga aramidak day tangay. Nagpihita na nakaturong ni Rico. Kasla na bambanog launan. Sa bagay, nagmalam-anag sa kalpasan na kat. Kasi matoy love ko. Ada nag-message kan ko, anak. Grabe. Dapat nag-text kan ko, anak. Kitaan na. Man, tinagan din nag-text. Basaan man. Thanks sa lahat. Nang luna, iti-share mo apang matag kanyak. Sweetheart, love you so much. Anya, ti kaya to sa wanda ito eh. Rigor! Ayop ka! Ay, anya ka diti. Kalpasan ngin paay ko kan ka. Ti amin, apanagayat kan ka. Kastoy ti madugtalak. Ayop ka! Wendy, absardan ka. Anya ka diti. Pumanaw ka! Anya? Pumanaw ka! Tama nga nung mapatay ka! Ay, kunak no asino ti parparbawon nagtuk-tuk-tuk. Si kamat gayam. Wala na nga. Ay, hanyat na pasamak di tarupam. Nagapa kami kin Wendy kad pinapanaw na. Anya? Iso di tuyak pa lang na. Ay, anya kami tiga po na. Anyat nagapaan nyo aya. Ko naduktalan na nga. Nga anya? Nga, damanan sa bali ang babaen. Kasta nga ron na. Ay, naapo anak ko aya. Apay ngamin. Anyat mapaspasabakan ka. Saan ko ang nalabanan ti sumisog na. Apo na yan. Manan. Unay ka naglamdamos ka. Ay. Nanang. Susapo ayak. Saan ngay ayam ni Aya, Trigor? Masapol ang makasaritak ni Roma. Nuan niya kami din nag-textan na. Nag-text pa lang kami idirabi. Dalan lang arod ni Wendy. Anyan da ito eh. Sorry Rigor. Maragsakan lang namin. Ngayon kapag iti dahil siya, pinapanaw nak ni Wendy arabrabi. Ulit ka, sorry. Nung awan pagawidan, umay ka lang iti apartment ko. Kaya't mo asawin. Willing nga makidinagan ka. Nga walay saan tangag kasar. O anya, umay ka? Ayan tayo taksim pare. Awanan pare.
Inalan ti aking taksi. Anya? Anya ti kahit mo asawan. Saan ka diya taksiyo kan Wendy? Taksi na lang. Anya? Nagsina kami. Kasta tinapasamak, pare Benji. Sus. Kaya't mo asawan. Adamanan sa bali, pare. When? Roma. My soners. Naspak. Sus. Nakaado ka na. Ang mga numaanak ang manan. Saan nga dayo pare, nangrunakit. Agdan na kami kano. Dahil tatidak siguro matulad kan ka, pare. Pare Benji. Di, manuti, inunaan ng anak mo. Nagsikog matay di aroma. Tulungan nakit di. Masapol nga da trabaho. Saan ko akayat ni matambay? Mabalin latata, nurse mo't ako nam. Yati ko na mabalayan. Nagsina darigor kanti babae anang isukatan na kan Rina. Wain, hay, nakababain nga ibagakin ka na ito'y abalayaan ngam. Saan ko ngamin nga ambunan at aramidat kinirigor? Ay, abalayan. Ay, kasanong tulangat ang tibiyang na. Ikat, anya garod ti maramidan tayo. Daita ti pinili na abiyag. No bilang, asinon to tiba kasi kasukan ko anano isunti. Ay, siyak ti masikuran namang pampanunot. Daita tinaamuak anak ko. Kasla kasjay sa. Ada madan sa bali a babae itibiyag na. Wan ba't di Isot ragsak na kan pinili na. Sige. Wan. Mapan ko nga rod irwartan Adan sa bayadan dagiti anak mo pagadalan. Sige anak. Bye. Ay, agyaman anak Diyos ko. Uray kasday tinagbanagan ti pamilya ti anak ko. Tinagbanagan ti relasyon da ken rigor. Inot mo't laangan anak kailiw-liwag. Ken nasaya at tinagtungpalan na iti trabaho na. Ang dayjay arigor. Anya nga tati masakbayan na. Nukas jay latan ti aramid na. Pagay ayaman na mutan ni ayat. Sika, anya pailat ka agdag dito. Umayak kumagkid daw iti pamakawan mo, Wendy. Nagpuskuling ti Roma. Kalpasan ti panang lokong kanyak. Kalpasan nga impaay kukan ka ti awan kaasping na apamadag. Promise. Sa... Kumanaw kan. Taamang ano niya pa iti aramidag kan ka. Kat kasan dagit yan nakta. Kaya't Awanin bibiyang mo kadakwada. Ibagak to kadakwada. Anatayan ti amada. Saan mong aramidan day Wendy? Awan karbangam amang idiktar iti kayat ko. Wendy. Katdagiti matbado. Puurak ida. Tangay siyak matla ang pigimatang kadagidyan. Wendy. Nadungo ak no siyak ti agayat. Ngam tigri ak amaloko. Hala, pumanaw kan. Sakbay nga umawag ak iti polis. Kung ngayon pare,
Adda nakasaritak nga operator. 5 ti taksida. Agyaman pare. Masapol ngamin nga dapag sa pulak. Ang pare, gusto ko man. Isardeng mun, ti panagay-ayam mo kan ayat. Wan pare, audin ni Roma. Panunutom ko mati masakbayang pare. Narigat ti awan na urnos a pamilyana. Agyaman na kiti patigmaan mo pare. Ken pakawanan nak ko ma. Ta kasla siyak tinang idoron idikan ka nga garamid iti kalukwan. Awan basol mo. Tauraan niya kumating bagbagam. Ujak inaramid. Pare, Sige pare. Kaduan nak man nga rod iti operator ng ibagbagam. awan makunamon pare. Ipasada mon ti may sa taxi ni Madam Beverly. Agyaman na pare ha. Ang adaman damagek. Anya day jay. Sa dino ti asawa ni Madam Beverly. Awan asawa na. Balo. Pulis ti asawa na idi. Anya? Ada talo atawa na balo. Napintas. Ops. Di mo ko nang agduyos kakin ko na ha. Apay si ka, saan kang agrok babit kinapintas na? Nangunak at ubing pay. Wen. Nasurok lang basita Fortina. Kasla balasang lang a medyo nataangan basit. Kung nakita na umpay asawa na, when noon asawahan ko na kuma. Oray siyak. Awan ka dit anak da iti day di asawa na pare. Awan ka no. Namindo nagsikog ng nalisan. Sus, sayang ha. Wen, iswa di na pa'y napadasan tinagsikog kan naganak. Okay. Nasingpet. Naalumanay nga agsarsarita. Ang maapay nga taas sana nakiasawan. Kat ubing paymat. Adan ipasada mo a taxi? Adan. Okay. Kaya tanya nga ti plano ita. Agmayad ka ni ti apartment ko, ano anya? Si Kaman, mabalinlat tamin kanyak. Kan may sa adamat balay mi. Di nauna nga anak ko iti mo nga asawa kananang ko lang ti agnanaed. Sika ano niya ti kayat mo? Okay lang kanya. Ngam no kayat mo magdinata, mas okay. Tapno ka na ito makita kan makadinaka talaga. Oh, di agdin nata. Sure ka? Wen, angam adaman damagek, Roma. Anya data? Okay lang kan no agsikog ka? Numabalin? Orisan ko ma. Ngam nagsikugak, okay lang. Kasanong dagiti naganakan ka? Awan parikot. Kinapot muna, alalaan da ko ni di Canada. Oh, kasta ka di? Kat no bilang agsikugak, di, okay lang. At napakalaglag ipagkan ka. Anya? Don't worry. Iti uray ka man san kanto amalipatan. Nangruna no maadaan ta iti anak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya jay ko nayo tatang, adamanan sa bali akadandanan ni Rigor? Wen, impon no na amin kanyak niya balayan. Ang bumbat, adi na kanunungan ni Rigor. Ay, talagang agpakadakasan. Parikot launay ni abalayan, di anak na. Ngala, bayan yung tatang. Ayun, napakaredibukan day jay a tao. Wen matkit di Huwag gayam tatang. Agbakasyon at ngamin, agturpusan ni Jun iti high school. Wen, iso ka do ti damdamagan na kin lola na no makasangput ka. Inawagan nakbat idi na minsan. Kat imbagak, sana sigurado na makaawidak. Ay, sumot lagayam Awan tatang. Awan gayam, saan da ko napakarikutan na sabsabatan. Agbasak tulangan kan agtaksi aktulatan. Iso Sige nga ron tatang. Bye. Bye.
Talaga nga awanan. Naglangoyan ni Rigor iti gayong-gayong ti basol. Ay antay apo ko ta abalayan. Da napintas ngay padamag ko. Nagsublay di pagadalan. At nakano practice da para iti panagturpos da. Kasta ka day. Nabalayan. Si kantulat ang arudan di mangibagakan ko na. Makasangpat ni mami na inton graduation na. Aya, Jesus kat baragsakan launay day jay Anya di ko nang pare Rigor. Talagang awan kontak mo kan Roma? Wan pare, tidakis na kahit naglibas. Saan kami man lang nakapagsalita. Amangan no di na kahit nga ad-adang agladingit no agpakadapay kan ka. Mabali na kasta pare. Aywan gayam. Kumusta amat iti operator mo? Awan mo't parikot. Kasta ka di. Kunak no adamanan sa bali ang mapaspa sa makitinagbatan niya. Mawatak ti kahit masawan pare Benji. Amangan no amok kit di. Di mo kayat, di mabakante. Mabakante nga? Uwan pare. Saan ko kayat ti may standby? Nang runa itinagan ni Aya. Anya? Kasta talaga dagiti gwapo kan managayat. Nagadulakit di. Saan mo ta? Managtulnog tayo lang iti bilin. Bilin nga. Apa inuman dagiti mawaw. Anya? Pulposan ni Jody ti high school. Igatagab ko mamut iti uri sapatos na lang sa randa nga graduar. Anya? Apay? Saan ayan ang tagtiinan na? Anya, unay kamutad. Kaslaawan na pulos pakibiyagam ka dagiti anak mo. Awan kwarta kita nanan. Kasanungawan kwartam. Katno ko na magbibiyahe ka ba? Wen. Mano ayat igatang na iti sapatos na. Anyat amok. Mangtad kalatan Oray saktulatan ti mangnayon. Ano to eh? Limlima gasaot. Kunayo matanayunan nyo. Unay kan anak ko. Manipod pa'y nag-eskwela na yung anak mo. Di mo pulos sinukurtaran. Limlima gasutlat itad mo kat agraduar lang arudan. Ay, pa'y nagbalin ka mo tinakastoy aya. Iso nga awan amor. Dagiti anak mo kan katapulos. Di mo yung parik nati kinaamam. Anya ti kinuna? Saan ka mangrabrabak pare? Wan pare. Jack pulos nang namahan na mapasamak kada kami dahil dyan iti operator ko. Talaga amat Bili bakon kan ka? Saan ko na basol pare? Kunak no anda sa bali asa nga ili na iti birthday na. Gayang syaklain. Dagiti pada ma-driver na. Ang tadlaan iti pang-inom, kanigatang da iti pulutan da. Kasta ka di? Katimbaga na, naanda ka na isang sangayan asa nga ili na. Kat si kadayjay asa nga ili. Wen, kat ko na nang agbati ak kanot at naparamid na kanyak. Wow! Sana all. Si Kanti magka-chicks iti operator na. Wow, nagado paseros pag iso asimang puter kon basa nagkapoy dyan Manila. Ada babayan, nagado ibagahin. Dua maleta kan adape sa bari abag na. Yasidag kong titaksik kan pa na. Ma'am, naikarga akong dagiti bagahem. Saan yun ti papanantay, oh? Baka kan norte, sir. Rina? Yes, sir. Kunak mo saan ka na makabigbig. Naka-sunglasses ka ngamin kan.
nakadalungdong ka pa eh. Sige, mapantayon, sir. Okay. Kumusta, Rina? Okay lang. Uray kas ano? O mang-angas pa man. Kasta ka di? Naibagkan ka ata, ado ka nun bukod mo at taksi. Nakabaniit ka itibak na nga. Kan, adan sa kanupay nurse man. Agasam, bilibakkan ka, Arigor. Sikat ti Asenso. Sana kas kada tao. Paad-adi panlata ka nagitigangan na at. Amo na amin. Una yan apan na kairanranana at ipay taksi na tinaglugan manak. Kat naglaw ko tatang. Kasla na sukaan ti rupa na iti imbagak ken kuana. Nga amok bigiti babay ang naglabas ken kuana. Kasta ka day. Te amo na siguro kat saan ko nga amo. Ket anyangay ti kunana. Awan, saanan ang nagtagtagari. Kan sa anak mo tan ang nagsasao, aging ka iti nakadanon kami dito eh. Nasaya at mat no imparupam day ta. Pag nanaida na itatatang, iti kadikabit na. Saan? Aday jay kada abalayan Sigun kan abalayan, imanaw ka no tayo nurse na napanan abroad. Agasam day ta? May istorya amin kanyak ni abalayan masursurun mait. Kaya't naasawan, ibagbaga na mat amin kan nalang ti aramid na. Sus, kasla pakit din ipagpanpanaktal na. Ay, sigbagpit kagayaman rin na balasang ko. Uwan nanang, imayak ta amok nga awan ni Rigor. Kat, itad kumutan ti pasarabok ko na kayo. Ay na, agyaman balasang ko. Kan awisin kayo para iti pangrabi. Da kayo kin John nanang. Ay, katun Mangrabi itayo ijay balay. Ay, kat nagsaya at no awisin nakmod balasang ko. Apay kitin asaan nanang. No kinagurak na ni Rigor, saan ka na kayo? Ay, agyaman naklaunay balasang ko. Unay araba kan ti gundaway day ta, pards. Wan nga rod, Benji. Kat amom. Ad-adda mintas ni Rina. Di mo ko na nga... Mawatak ti pampananutem, pare Benji. Ang amam mo ka. Dinto pulos mapasamak nga agsinlubyan kami kan Rina. Apaya di mo padasan? Saan yan? Awan panggap ko. Dalpasan ti amin kada kami. Kalam mo, di nanto pulos kayat. Noon alpasan na buong ti baso, saan na may sublay ti sigod, pare Benji? Wan matkiti kumusta kayo matkin ni Madam Operator? Okay, asaan? Ni, apay? Ay, amangan no, saan kami ngagbayag? Ngamin, sobra ti kinaselosa na. Anya? Agasam, tunggal sa mang patak, check upin na ti cellphone ko. Wow. Amo na ngamin ti aramid mo. Kasan mo taan na amuan na? Sus, nagado ti pakadamagan na. Nang runa kadagiti kakadwa tayo driver. Amangan no, nagimbestiga nga muna, sakbay nagtinagkan ka. Sakit. Anda pang tana, pards. Pangta? Ni, anya day ta? Saan ko kanu apadpadasan na lukan? Tadi bumdeng amang paltog kanya. Ladingitat nanang. Maawatan dakmat nga tano, apay asaan kun akayat kag sinubyan kami ka ni Rigor. Ay, won, maawatan kalakit di.
Anang runa kat dadakkel mo dagiti anak ko. Kad dakkel ti kaasin ni Apo. Mapagadal ko mat nga taida. Tila ang pampanunutek. Kasanong tulangan na lumakay di anak ko. Kasanong tulangan ti biyag na. At damat dagiti anak na iti sabali a babae. Nang runa ka dagiti anak na a babae. Nga isot impatpatag na launay. Kasano? Anak na babae ako nam. Kat di nantupay amo ti ayandan. Anya? Manipod kano iti nagsina iti dadya babae. Timanaw dan iti siko da pagnanaadan da. Katawanan na pulos ti damag ni Rigor kadakwada. Ay, no ayan dakit di itan Kat no panunutan, ay, agbalintuan nakakaasi di anak ko. Tadi, di mo mo't kayatan nagsinublan kayo. No bilang man kayat natin agsublikin ka. Saan matan amabalin ako nam? Anya ngay nga road. Rose, dandani kagaya mo, Pards. Well nga rod, nabasa nga lang ti text ti nagpaservice kanya. Saan na ko ni ti Paltog? Kaya tasawan day ta. Saan nga amin na babae kat malokom? Awan matikas diya panggap ko. Ang anday dyan namin na babae. Dear ko na nakit din iti text na. Siguro akat adamanan imbagam iti day diya babae. Wah, rinabrabak ko lang mata na pintas pare. Sus, isumot lang nga. Tirigat na, awan matpanggap ko mangaram kan kwa na. Day tangarod kat ita. Bad trip. Inikat na ko ni digna driver na. Kat sa anak ka nung nagpakpakita ijay. Taamangan no mapatay na. Taan kaya agpasada ita Rigor. Ada ka pa'y matla dito. Awanan ni pasadak nanam. Inikat na ti operator ko. Anya? Adala basa na atek sajak na dilit. Nakapungtutan. Pinaturungan nakpay iti Paltog. Anya? Iso ka di day tay kunam abalo. Ay na, anak ko aya. Wala nang, balo day jay. Polis tinatay nga asawa na. Ket, naadaan kami iti relasyon. Ang sobra mo ti kinasilosa na. Nakasarak kansan, anak ko. Wan nga rod nanang. Ay, madanagan akan ka. Kasanulagan ti biyag mo, no awanak na. Kimaro ti sakit ti tulong ko, pare Benji. Saan na ka makamaneho? Medyo natangan tayo umat nga mainan, pare. Wan nga rod, ang amore extra la komento numing bagak. Agbisinan ta tao. Day tatirigat na no man ornong tayo. Wan nga rod, pare. Muray ko man o sinaysayat mo tayo operator mo abalo. Sobra mat namin ti kinasilosa na. Impalawag kumat nga awan day dyan nag-text kanya ngam saan amamati. Day tatirigat na no mudan ti galad mo, pare. No kaano pa nga awanin panggap ko akas jay. Isumat ti mahalas talaga. Kahit kasano nga ro dita. Bagat dapi abiyag ni nanang ko. Hanggang bakit ni nanang mo? Iso nga rod. Iso ama sapon nga adda panggadak pare. No saan ka makamaneho iti taxi, ore anya ditan. Parang adda mabirukak nga ore dagitay van for hire la kumay. Kasano apaitan. Agsakita kon. Kat saan ako na makabirok iti pagbiag ko. Awan matan day dinanang. Sumrek! Saan na nakalakday ta? Pare Rigor! Nay. Apa yan, pare Rigor? Agsakitak pare. Sumot lagayam Dawit ko para kan ka, pare.
Mangan ka. Imres ka pa yan. Uwan nga rod, pare. Kasano nga rodan tibiyag mo? Ang kapay nga yun, di orayan latan ti ipapatay ah. Dagiti anak mo, ni June. Awan ditoy. At di Manila nga ayan ti trabaho na, pare. Di awan kabalay mo ita. Awan no kadwam dito'y kunak kuma. Awan ah. Asino kumangay. Kahit dagiti dado mga anak mo. Ang dada ijay ayan da katugangak, pare. Di dakpay mat sa rungkaran. Ay, bunga. Di nararamid mo iti pare. Apay ngamin at tinalalikod am ida namin pinsan. Gapo kadagiti anak mo kan Wendy. Nasakit alagipan, pare. Ang naamiris kong tibidot ko. Saan ko ngamin ang maawatan ini ni Rina? No apay adi na kayatan tiyag sikog. Tapno maadaan kami iti babae nga anak. Huwag nga rod. Aging ka nasulisugak. Kat saan ko anong namain akas jati mapasamak kada kami ken Wendy. Pulusan nga awan damag mo kadakwada. Awanen. Ang amti amok, awan tan dito syudad. Ay, nagrigat nga agpaisot isa sa adam ita. Awan mang saranay kan ka ita, akasapulam ti panaranay ti sabali. Iti kaado dagiti naglabas a babae iti biyag mo. Uray maysa, awan nabate. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.